Tsoom saib sawv daws na, kuv coj peb los saib tug nyuj loj tus no thiaj loj na, nyob rau hauv hnub no tej zaum tus no yog tus loj tshaj lawm thiab. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, sib ncaim ntev lawm kuv tsis tau los tsom nyuj sib nraus rau peb tau saib, yog li ntawd hnub no kuv thiaj rov qab los thaij nyuj sib nraus rau peb tau saib na, vim tias uas ib co phooj ywg nej kuj hais tias cas kuv tsom thaij nyuj sib nraus kuv thiaj tsis hais tus xov tooj li no. Tab sis thov zam txim ntau rau nej sawv daws na, vim tias tej tug tswv ces nws ho tsis nco tsis tau tus lej xov tooj thiab no na. Kuv ua tsom tus nyuj no ib lwm rau peb saib na, tus nyuj no hnov tus tswv hu tias npaum faj no tab sis loj siab kawg nkaus na. Tsis tau muab ntsuas me saib loj li cas, mam noog tus tswv seb cab teb chaws twg tuaj thiab. Yog ib tug nyuj loj siab na, loj siab heev tus no, siab tshaj kuv na. Nej cov nyuj na nyias saib nyias tus kom zoo zoo na. Kuv siab na. Hnub no yog tib cov nyuj loj lawm xwb. Ib pliag kuv Nej cov tsij nyias xyuas nyias tus kom zoo. Thaum qhov ntawd yog peb cov nyuj nyob rau lais kas no tej tus tuaj tej tus kuj tsis tau tuaj. Tab sis yog muaj qee tus nws kuj tsis nyob rau hauv lais kas no, zam txim rau nej cov phooj cov ywg sawv daws. Sawv daws tus twg ho tuaj, nim no tuaj tshiab no los los ceeb toom rau peb, peb yuav muab sau nkag rau hauv lais kas yuav nrau rau sij hawm sai sai tam sim no. Rau qhov ntawd yog thov ceeb toom rau tsoom phooj tsoom ywg, cov phooj cov ywg sawv daws, dhau qhov ntawd tshwj xeeb ib yam li yawg hlob Xaiv Nplooj ne, puas tau tuaj li cas, los mus rau yawg hlob Txooj Zeb ne, puas tau tuaj, yog tuaj lawm no los xav kom neb ob tug tij los ntsib hlob Nyiaj Kaub peb tim no, muaj dab tsi los peb yuav tau sib pwm xam na. Kwv ntxawg, koj tus nyuj no cab qhov twg tuaj na? Phu Nthoo los? Koj npe hu li cas? Hu li cas no? Xeeb Kub. Yuav li cas los? Yuav qhov twg los? Naj Yab los? Yuav tus nqi li cas los lawm? 30 tawm 40 yog. Nyuj loj kawg nkaus. Puas tau muab ntsuas lub niag loj tas mus no lub tso muaj li cas? 1 mev 90 los? Siab ne? Ntev li cas? Tsis tau ntsuas li tiag. Puas yog? Koj twb zoo kawg kiag na. Koj tus xov tooj yog li cas? Hais rau hauv no seb. Txiv ntxawm qhia koj tus lej xov tooj rau hauv no es tej phooj tej ywg twg twg nyiam los thiaj hu tau rau koj na. 94319111, peb tus lej ib. Ua tsaug ntau na. Leej twg nyiam los hu tau na. Tus tswv nyuj no loj kawg nkaus na tsoom phooj tsoom ywg na. Ub, loj kawg nkaus. Siab heev na. Leej twg nyiam no los hu tau rau tus tswv nyuj no na.